Сывлӑх сунатӑп, эфирта «Республика» ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Татьяна Раевская. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Сыхланакан шар курмасть. Республикӑра гриппа чирлекенсем нумайланнӑ. Дипломат ӗҫӗ хисеплӗ те яваплӑ. Чикӗ леш енче ӗҫлес текен Шупашкар каччи Австрире пулса курнӑ. Ватӑлма пӗлмен театр Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ ҫамрӑксен театрӗ ҫавра ҫулне уявлать. Ӗҫ килӗшӗвӗсӗр ӗҫлекенсене тата ӗҫ укҫине конвертпа тӳлекенсене тупса палӑртас тӗллевпе тӗрӗслевсем республикӑра тӑтӑшах йӗркелеҫҫӗ. Хальхинче налук службин ӗҫченӗсем Шупашкарти Калинин районӗнчи организацисене ҫитсе килчӗҫ. Тӗрӗслекенсемпе пӗрле пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те ҫула тухрӗ. Автомашинӑсем ҫӑвакан ҫак вырӑна халӑх лайӑх пӗлет. Клиентсем ӗҫ кунӗнче те самай йышлӑччӗ. Налук службин ӗҫченӗсене кунта хапӑл пулмарӗҫ. Пӗри вырӑнтан ҫухалчӗ, тепри вара пирӗнпе калаҫма хирӗҫ пулмарӗ. Арҫын пӗлтернӗ тӑрӑх вӑл ӗҫ килӗшӗвӗсӗр ӗҫлет, ӑна кун пек ӗҫлеме меллӗ-мӗн. На данном предприятии... Ҫак предприятире пӗр сменӑра 13 ҫын ӗҫлет. 11 машина ҫӑвакан, кассир тата пӗр администратор. Организаци талӑкӗпех ӗҫлет. Апла пулсан, ӗҫлекенсем те йышлӑ. 2017 ҫулхи отчет тӑрӑх налук тӳлекен тӑхӑр ҫын ӗҫленине кӑтартать. Саккунсӑр майпа ӗҫлекенсем татах та пур. Налук службин ӗҫченӗсем ҫак ҫуртрах вырнаҫнӑ кафене те кӗрсе тухрӗҫ. Анчах кунта пурте вӑхӑтлӑх ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсемпе килӗшӳ алӑ пуснӑ. Ӗҫ кӗнекинче вара нимӗн те ҫырман. Ҫакӑ саккуна пӑсни. Ку ӗнтӗ патшалӑха улталани кӑна мар, ӗҫлекенсене йывӑрлӑх умне кӑларса тӑратать. Чирлес тӑвас пулсан вӗсене пӗр пус та тӳлемеҫҫӗ, отпуск илеймеҫҫӗ, пенси те пухӑнса пымасть. Налук службин ӗҫченӗсем пӗлтернӗ тӑрӑх ҫакӑн пек рейдсем ирттернин тухӑҫлӑхӗ пур. Саккуна пӑсса ӗҫлекенсенчен ҫурри ҫийӗнчех документсене йӗркене кӗртет, шалӑва ӳстерет. Хальлӗхе Калинин районӗнче 50 тӗрӗслев ирттернӗ. Саккуна пӑсса ӗҫлекен предпринимательсем республика бюджетне хырҫӑ тӳленӗ. Ҫакӑн пек тӗрӗслевсем малашне те пулӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Рифат Фаткуллин, Александр Петров. Ҫанталӑк хӑвӑрт ӑшӑтнипе ейӳ тапхӑрӗ кӑҫал ытти ҫулхинчен самай хӑвӑртрах иртмелле. Ҫурхи шыв ялсемпе хуласене сиен ан кӳтӗр тесе ҫӑлавҫӑсем республикӑри лару-тӑрӑва тӗрӗслесех тӑраҫҫӗ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те паян шыв-шур тапхӑрне мӗнле хатӗрленнине пӗлме ҫӑлавҫӑсемпе пӗрле ҫула тухрӗ. Ҫурхи ҫанталӑк ултавлӑ. Ыран вӑл еплерех ҫаврӑнса каясса никам та татса калаймасть. Ҫавӑнпа пур кӗтменлӗхе те хатӗр пулмалла. Республикӑра иртнӗ хӗлле ытти ҫулхипе танлаштарсан ытларах юр ҫунӑ. Ҫанталӑк хӑвӑрт ӑшӑтса ярас пулсан хӑш-пӗр юхан шыв ҫыранран тухас хӑрушлӑх пур. Шупашкарта пурӑнакансемшӗн нимӗнле чӑрмав та пулмалла мар. Апла пулин те чрезвычайлӑ лару-тӑру комиссийӗ хӑрушлӑх кӑларса тӑратма пултаракан 27 вырӑн тупса палӑртнӑ. Пирӗн рабочисем паводок пуҫланас умӗн кашни ҫул ҫак дамбӑри коллектора тасатса тӑраҫ. Шыв нумайланиччен мусорсем ан пулччӑр тесе эпир уже ӑна кашни кун тӗрӗслесе тӑратпӑр. Хальхи вӑхӑтра шыв пока ытла нумай мар. Коллектор ӗҫлет лайӑх. Шанатпӑр, что пурте йӗркеллӗ пулать тесе. Ҫуркунне маларах килни ейӳ тапхӑрне питех витӗм кӳмелле мар. Тӳрех ӑшӑтса ан ятӑр ҫеҫ. Кӑнтӑрла пӑрпа юр ирӗлсен, ҫӗрлесерен вара шӑнтсан шыв илес хӑрушлӑх ҫук. Ҫӑлавҫӑсене хулара пурӑнакансем те пулӑшма пултараҫҫӗ. Хӑрушӑ вырӑнсене асӑрхасан пӗрлехи диспетчер службине шӑнкӑравламалла. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Игорь Зверев. Ҫанталӑка сӑнакансем вара кӑҫал сивӗ кунсен шучӗ ытти чухнехинчен самай ытларах пулнине палӑртаҫҫӗ. Чӑваш Енре тинех ӑшӑ кунсем ҫитрӗҫ, халӗ урамра ҫӗрлесерен кӑна шӑнткалать. Пуш уйӑхӗнче ҫанталӑк ытла сивӗ пулчӗ. Ҫуркунне ҫакнашкал кая юлса килни 1969 ҫулта пулнӑ. Паянхи ӑшӑ ҫанталӑк часах улшӑнасса систереҫҫӗ ӑна сӑнакансем. Синоптиксем каланӑ тӑрӑх, ҫитес эрнере каллех сивӗсем килӗҫ. Ҫапах та ака уйӑхӗн варринчен пуҫласа ҫанталӑк яланхи йӗркене кӗрсе ҫитмелле. Тахҫантанпа кӗтнӗ ӑшӑ та хӗвеллӗ кунсем савӑнтарӗҫ. Сӑмах май, кӑҫал ҫулла шӑрӑх ҫанталӑк пулать тесе шантараҫҫӗ синоптиксем. Сывлӑш температури час-часах 30 градусран та иртмелле. Кӗркунне пуҫламӑшӗнче ҫанталӑк ҫуллахи пек типӗ те ӑшӑ тӑрӗ. Республика кӑларӑм валли Павел Григорьев. Чӑваш Енре гриппа чирлекенсен йышӗ ӳснӗ. Паянхи кун тӗлне вунӑ пине яхӑн ҫын больницӑна пулӑшу ыйтма пынӑ. Амакран сыхланас тесен мӗн тумаллине тухтӑрсем тепӗр хут аса илтереҫҫӗ. Шупашкарта ҫеҫ шӑнса пӑсӑлнӑ 6800 ытла ҫынна шута илнӗ. Вӗсенчен пысӑк пайӗ 17 ҫула ҫитмен ачасем. Тухтӑрсем иммунитета ҫирӗплетме витаминсем ӗҫме, чиртен сыхланмалли профилактика мелӗсене пӑхӑнма сӗнеҫҫӗ. Чир вируспа ҫынран ҫынна куҫать. Ӑна хӑвӑр тӗллӗн сиплеме тӑрӑшмалла мар теҫҫӗ вӗсем. Температура ӳссенех тухтӑра киле чӗнмелле. Ытларах вӑл пӗчӗк ачасемшӗн, ватӑ ҫынсемшӗн, тӗрлӗ чир-чӗрпе аптӑракансемшӗн хӑрушӑ. Эпидемирен сыхланас тесен ҫын нумай ҫӳрекен вырӑнсенчен хӑпмалла, общество транспорчӗпе усӑ курмалла мар. Паллах, ӳпке чирӗсенчен чи хӑрушши грипп. Ҫак чир Ҫак чиртен упранасси, паллах, паянхи вӑхӑтра вӑл вакцинаци. Кашни ҫул вакцинаци эпир ирттеретпӗр. Кашни шкулта, кашни шкула ҫӳреме пуҫличчен ҫӳрекен учрежденисенче, садиксенче тата кашни хӑйӗн тухтӑр патӗнче участоксенче грипран вакцинаци илме пултарать. Тепӗр ҫул та ачасем ан чирлеччӗр тесен грипа хирӗҫ вакцинаци ирттермелле. Шупашкарти 69-мӗш шкул Раҫҫей Федерацийӗн ӑслӑлӑхпа вӗрентӳ министерстви ачасене хушма вӗренӳ парассипе ирттернӗ ӑмӑртӑва хутшӑнса грант ҫӗнсе илнӗ. Вӗрентекенсемпе ачасем проекта мӗнлерех пурнӑҫа кӗртме шутлани ҫинчен пирӗн ӗҫтеш Алена Алексеева каласа парать. 59-мӗш шкулти ырӑ ӗҫ тӑвакан волонтерсем ушкӑн кӑҫал 5 ҫул тултарать. Ҫак вӑхӑтра вӗсем сусӑр ҫынсене, ашшӗ-амӑшӗсӗр юлнӑ ачасене тата вӑрҫӑ ветеранӗсене пулӑшма ӗлкӗрнӗ. Пыра-киле ачасем хӑйсен ӗҫне ҫӗнӗлӗхсем кӗртме шутланӑ, волонтерсене хатӗрлемелли проект ҫырнӑ. Ырӑ ӗҫ тӑвакан пулас текен кашни ача хутшӑнма пултарать кунта. Ҫав шутра сусӑр ачасен те хӑйсен пултарулӑхне туллин кӑтартма майсем пулмалла. Шкулти вӗренӳ центрӗнче ачасене виҫӗ енпе волонтер пулма хатӗрлеме тытӑнӗҫ: социаллӑ тытӑмра, информаци хатӗрӗсенче тата ӳнер енӗпе. Малтанах шкулти ырӑ ӗҫ тӑвакансен шутӗнче 20 ача пулнӑ. Паян вӗсен йышӗ виҫҫӗре яхӑн. Лена Котова вара волонтерсен юхӑмӗнче мӗн никӗсленӗренпех тӑрӑшать. Ҫак вӑхӑтра эпир питӗ нумай ӗҫ-пуҫ ирттерме ӗлкӗртӗмӗр. Ӗҫпе хӳтӗлеве хатӗр виҫесене пама пулӑшрӑмӑр. Пуҫламӑш класс ачисем валли тӗрлӗ мастер-класс, тулаш урок ирттертӗмӗр. Унта эпир пушартан сыхланмалли мелсенчен пуҫласа тӗрлӗ уяв теттисем ӑсталама вӗрентетпӗр. Пирӗнпе пӗрле вӑхӑт ирттерме ачасене питӗ килӗшет, питӗ кӑсӑклӑ теҫҫӗ вӗсем. Эпӗ вара ҫитес ҫул пирӗн волонтерсен речӗ тата та сарӑласса шанатӑп. Пӗтӗмӗшле вара проект кӑҫал авӑн уйӑхӗнче ӗҫлесе каймалла. Тӑватӑ уйӑх пыракан вӗрентӗве пиллӗкмӗшӗнчен пуҫласа тӑххӑрмӗш класс таран хутшӑнаҫҫӗ. Ҫӗнсе илнӗ грант укҫине вара пулас волонтерсене вӗрентекен ҫынсене ӗҫ укҫи тӳлеме, хулари мероприятисене тухса ҫӳремелли техника илме тата волонтерсем валли тумтирпе ятарлӑ паллӑсем хатӗрлеме усӑ курӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алексеева, Рифат Фаткуллин, Денис Ноздрюхин. Ыттисем каннӑ вӑхӑтра вӗсем вӗреннӗ. Шупашкарти пӗрремӗш гимназире пӗлӳ пухакансем нумаях пулмасть Австрирен тата Мускав ҫывӑхӗнчен таврӑннӑ. Унта пултаруллӑ ҫамрӑксем тӗрлӗ халӑхсемпе ӗҫлеме пӗлекен специалистсен ӗҫ вӑрттӑнлӑхне тишкернӗ. Дипломат ӗҫӗ хисеплӗ те сумлӑ професси. Дмитрий Памиков Шупашкарти пӗрремӗш гимназире вуннӑмӗш класра вӗренет. Ытларах вӑл Раҫҫей историйӗпе ҫыхӑннӑ кӗнекесем вулама кӑмӑллать. Кӑҫал пултаруллӑ ҫамрӑк регионти, унтан Раҫҫейри конкурсра ҫӗнтерсе Венӑна кайма тивӗҫ пулнӑ. Прошел недельную Унта эпӗ дипломати академийӗнче пултӑм. Пӗр эрнене яхӑн усӑллӑ вӗрентӳ программипе паллашма тӳр килчӗ. Чикӗ леш енче ҫеҫ мар, Мускав ҫывӑхӗнче те ҫамрӑк дипломатсем валли ятарлӑ вӗрентӳ программисем ӗҫлеҫҫӗ. Унта вара Екатерина Александрова пулса курнӑ. Дипломат пулма ӗмӗтленекен пике Раҫҫей тулаш политика ӗҫӗ-хӗлӗпе тахҫанах кӑсӑкланать. Хӑй ӑсталӑхне яланах ӳстерме хатӗрскер ыттисене те ҫак професси вӑрттӑнлӑхӗсене тишкерме сӗнет. Кун валли ытти регионсене те каймалла мар тет вӑл. Шупашкарта та дипломатсен сессийӗсем ӗҫлеҫҫӗ-мӗн. Шупашкара наркотик сутма килнӗ арҫынна тытса чарнӑ тӗрӗслев тӑрӑх вӑл 2014-мӗш ҫулта Украина националисчӗсемпе Донецк Халӑх Республикине хирӗҫ ҫапӑҫнӑ. Халӗ ку ӗҫе Шалти ӗҫсен министерстви, Федерацин хӑрушсӑрлӑх служби, Следстви комитечӗ тӗрӗслет. Ниҫта та ӗҫлемен 41 ҫулхи Ильина ҫынсене тара тытнӑшӑн айӑплаҫҫӗ. Следстви шухӑшӗпе ӑна Украина националисчӗсен ҫар центрӗнче хатӗрленӗ. Унта ӑна ҫар тумӗпе, пӑшалпа тата патронсемпе тивӗҫтернӗ. Ополченецсемпе тата ял-хулара пурӑнакан ҫынсене вӗлернӗшӗн ӑна 4000 гривен тӳленӗ. Каярах Украинӑран тухса кайнӑ. 2018 ҫулхи нарӑс уйӑхӗнче ӑна тепӗр ӗҫпе тытса чарнӑ. Уголовлӑ ӗҫӗн материалӗсенче палӑртнӑ тӑрӑх, вӑл Шупашкара наркотик суртма килнӗ. Унран 11 грамм ытларах наркотик туртса илнӗ. Следовательсемпе экспертсем халӗ уголовлӑ ӗҫе малалла тӗпчеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Игорь Зверев. Ака уйӑхӗн 19-мӗшӗнче Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ ҫамрӑксен театрӗ 85-ри ҫавра ҫулне уявлама хатӗрленет. Кунта вӑй хуракансем ҫӗнӗ спектакльсемпе савӑнтарас, артистсемпе тӗлпулусем йӗркелес тӗллевлӗ. Чӑваш наци музейӗнче уяв тӗлне курав йӗркеленӗ. Унта тӑратнӑ экспонатсем тӑрӑх чаршав хыҫне юлакан вӑрттӑнлӑхсене пирӗн корреспондент Мальвина Петрова та тӗпчесе тухрӗ. Ҫамрӑксен театрӗ тетпӗр пулин те кун-ҫулне хисеплеме тытӑнса Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ театр шур сухал пулса тухать. 85 ҫул каялла Эдвин Фейертагпа Маргарита Фигнер пуҫарса янӑ ӳнер лаҫҫинче вӗсен халалне астуса ытларах ача-пӑчапа яш-кӗрӗм валли спектакльсем лартаҫҫӗ. Чӑвашла та, вырӑсла та. Юмахпа чӑнлӑх чиккине тасатакан сӑваплӑ вырӑнта вӑхӑт каррине сирсе Ромеопа Джульетта, Айтарпа Пинерпи тухса тӑраҫҫӗ. Кӗмӗл тумлӑ ҫар хӑй тыткӑнне илет, амакайӑк, усал ие, хӗвел хӗрӗ тилли ӑрӑмлать. Паян вара вӗсем чӗлхесӗр те чӗмсӗр. Вӗсене чӗртекен асамҫӑсен пысӑк уяв театр 85-ри ҫавра ҫулне палӑртать. Пурнӑҫ тути-масине астивмен ачан чунӗ ҫав тери таса, ҫавӑнпа та ӑна ниепле те улталаймӑн, теҫҫӗ ҫамрӑксен театрӗнче вӑй хуракансем. Кирек епле спектакле те сцена ҫинче лартиччен питӗ тӗплӗн хатӗрленмелле. Юмах тӗнчи вара тӗрӗссипе чаршав хыҫӗнчи ҫи-пуҫ пӳлӗмӗнчен пуҫланать. Унта ҫуралакан пӗр-пӗр чӗлхесӗр янавар шухӑшне куракан чунне тивмелле илсе ҫитерме вара ӑста кирлӗ. Ачасем вӗсем питӗ ӗненеҫҫӗ. Пӗтӗм юмаха чӑн тесе ӗненеҫҫӗ, йышӑнаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та куракансем ачасем пулсассӑн вӗсем валли тата лайӑхрах вылямалла, ӗненмелле вылямалла, пурӑнса ирттермелле. Ак халӗ паян кунта ватӑ лаша сӑнарӗпе килтӗм. Тепӗр чух ҫынсем шутлама пултараҫҫӗ, ку айвансем лашалла выляҫ тесе, апла-капла чӗрчунсене выляҫ тесе. Ҫак лаша чунне хам чуна парсассӑн ачасемшӗн те, пысӑк ҫынсемшӗн те ӗненмелле вӑл. Вӑл чӑнах та ҫак чӗрчун, ват лаша, ҫын пек пулса тӑрать. Ҫи-пуҫпа кӗтсе илеҫҫӗ те ӑс-тӑнпа ӑсатаҫҫӗ куракансем те. Сцена ҫинчи сӑнара калӑплас тесен малтан ӑна юратса пӑрахмалла. Ун тавракурӑмӗнчен пуҫласа тумтирӗ таран йышӑнма пӗлмелле. Вара сӑнар чӗрӗлет. Ҫак костюм питӗ килӗшет. Театрта мӗн тӗрлӗ кӑна костюм тӑхӑнса курман пулин те эпир. Ку вара уйрӑма килӗшет мӗншӗн тесессӗн вӑл темле таса, ун ҫинче ҫавӑн пек мӗнӗ ҫукка, краскӑсем ҫукка. Вӑл тасалӑха пӗлтерет пек туйӑнать. Аттесем, аннесем пирӗн ӑру ӗмӗр, ӗмӗр-ӗмӗрех ҫакӑн пек пир, пир таткисене аса илет. Вӑл вӗт-ха пир татки, мӗнле калас, ӳте вӑл тасалӑх, сывлӑх сывлаттарать, тасалӑх кӳрет. Крымра ҫӳрерӗмӗр эпир ҫакӑн пек. Ҫак костюмсемпелен те уя тухса ҫакӑн пек ҫав виноградсем ӳсеҫҫӗ, ҫилсем вӗреҫҫӗ. Ҫак костюмсем ак ҫаксем вӗҫеҫҫӗ, вӗл-вӗл-вӗл-вӗл вӗҫеҫҫӗ. Питӗ те хитре пек туйӑнчӗ мана ун чухне. Кураканӑн туйӑмӗпе ӑс-хакӑлне, кӑмӑл-сипетне хускатма, унтан та ытла улӑштарма тата тепӗр вӑрттӑнлӑх кирлӗ – ӑсталӑх. Ӑна хӗвӗнче ачашласа пурӑнакан артиста кӑна театр тӑван кил пек йышӑнать. Эп пӗр вӑхӑт ачасемпе ларнӑ вӑхӑтра ӗнтӗ халь тухсассӑн театра ҫӗнӗрен килсессӗн чӑнах та ӑнланса та хакласа илетӗн мӗн тери вӑйлӑ та мӗн тери маттур артистсемпе эпир ӗҫленине. Чӑваш халӑх артисчӗсем, Раҫҫей тава тивӗҫлӗ артисчӗ те пур пирӗн Василий Иванович Павлов. Ҫавсемпе мухтанса вӗсене ҫӗнӗрен хаклама вӗренсе пыратӑн. Вӗренме, ӑсталӑха туптама ӳркенменрен ӗнтӗ Иосиф Трер режиссерӑн та кивӗ вучаха вут пӑрахсах тӑма тивет. Ҫапла ҫӗнӗ спектакльсем, ҫӗнӗ сӑнарсем ҫуралаҫҫӗ, реквизитсем йышланаҫҫӗ. Эппин, ҫитес ҫавраҫул тӗлне курав пуянланмалла. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Борис Андреев. Ҫакӑнпа вара пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Тепре тӗл пуличчен.